guru-guru jah ulun nih hendak guruai mencari laki nang kawa jadi imam bagi hidupan ulun nang penyembahyang nyaman julun amalannya. Bila pian pak bu hendak baisian minantu atau laki nang nyata penyembahyang, cari laki nang jadi kaum masjid. Iya kakak dah kah? Bujur kada? Wah himpong kaum. Ya kalau kaum masih gitu, jangankan anak pian, orang aja dibawinya sembahyang, ya kada? Mun sawat kaum masjid kada sembahyang tak lalu. Kan kaum tuh untung benar, masya Allah, tabarakallah. Qaimun binafsih. Lalu jersidin kita jaka aja jersidin kayak bayi itunya pasrah kada mahwalnya. Dibajui mamanya nenekah, dibawa abahnya ke sini kah, dibawa kawitannya berjalan, diberi makani susu, diberi makani bubur, tuh bayi menyerahnya. Harusnya kita lawan Allah Ta'ala, karena Allah yang bersifat qaimun binafsi, adamul ihtiyaj ila ghairi, dan kita daimul ihtiyaj ila Allah, kita selalu berhajat kepada Allah. Harusnya kita salim lisalma, menyerah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita membahas tentang sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, maka marilah kita kembali mengulang-ulang, mengingat-ingat, meresapi serta menghayati sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala, berkuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sendirinya tanpa memerlukan bantuan orang lain. Lawanannya adalah alla yakuna qaiman binafsih, artinya bahwa tiada Allah itu berdiri ia dengan sendirinya. Mustahil Allah berdiri dengan sendirinya, mustahil Allah tiada berdiri dengan sendirinya. Wajib Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya. Dalilnya innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu sesungguhnya kaya, tidak berhajat daripada sekalian alam semesta. Istilah berdiri itu secara zahir kita berdiri, tapi kita berdiri pakai kaki. Allah sudah mukhalafah lil hawadis, bersifat laisa, maka Allah bukan berdiri nang kaya manusia berdiri. La ya'lamullah illallah, tidak ada yang tahu tentang zat Allah kaya apanya, hanya Allah aja nang tahu. Nah maka kalau kita berarti berhajat, seberataan kita berhajat, bahkan nabi-nabi Allah, malaikat Allah itu berhajat lawan Allah. Maka kita kalau sudah berhajat itu memerlukan bantuan lawan yang lain, berarti hakikatnya kita ini lemah. Kalau kita ini lemah, maka carilah yang maha kuat. Ya qawiyyu ya matin, wahai Allah yang maha kuat, maha perkasa. Maka jar guru jangan bergantung belugut baupang je orang bahari bapingkut lawan nang lamah juga. Ada kalau tulisan rajin di motor, jangan umpati ulun sasat juga. Ngandaklah terus di motor tah kan bagus kita. Artinya manusia itu kada kawa mun Allah kada beri petunjuk. Nya bagus menulis di belakang motor tuh nasihat-nasihat daripada tulisan nang aneh-aneh. Ada tulisan di motor tuh, ya Allah jauhakan ulun lawan bala, dekatakan ulun lawan janda. Nah ini nih. Bagus juga penglain yang membaca di belakang ampih mengantuk. Ini ngapa ngarannya
Tulisan kadang mencerminkan seseorang. Ada juga di motor tulisannya pian lah. Lupa wajahnya tapi ingat rasanya. Nah, nang ini nang alih benar ini. Kan ulun kenapa jadi kayak itu? Ulun waktu bakandaraan lawan paguruan, guru nang melajari tauhid nih. Ulun waktu itu bakandaraan lawan sidin. Waktu ulun sekolah, guru ulun tuh berucap lawan abah, jaka itu anak piankah? Inggih. Jadi jersidin tarusakannya sekolah. Waktu itu hanya kelas 2 pesantren, kelas 2 sanawiyah. Kenapa guru jah? Inya kaina mengganti ulun. Habis itu ulun tuntung di sekolah pesantren disuruh mengajar. Lalu guru berucap, jaka aku nak istirahat mengajar di sini. Ikam gantiakan pakko tauhid jasidin. Di sampai demini ulun alhamdulillah mengajar nang dilajarakan tauhid. Nah di sekolahan tuh. Lalu bakandaraan lawan sidin. Melihat motor gambar bayi. Gambarnya gambar bayi, batulisan di bawah no problem. Jadi ujar sidin hen jaka nya karena bakawan mairingi paguron ahli tauhid itu apa nang betamuan di jalan itu dipadehi sidin apa aja sidin mun kawa kita jaka ai kayak bayi itu juga. Napa julun guru? Pertama bayi nito inya kada becari kada abutnya mencari duit. Siapa nang minik? Abah mamanya. Ya kan? Abah mamanya kelak. Artinya kan no problem, kada berpikiran. Jadi ngapa guru? Kita mun kawah hidup ini jer guru, jangan banyak pikir tapi banyaki berzikir. Karena Allah sudah berjanji, orang nang banyak mengingat Allah akan aku beri permintaan dan hajat keperluannya melebihi daripada orang nang meminta. Ada kita jasidin banyak pikir kurang berzikir. Nah ya nang mau padahal nang dipikirkan itu jasidin nang dijamin sudah. Mana jodoh, rezeki, kematian ini dijamin oleh Allah. Ma qaddara yakun wa ma lam yuqaddir lam yakun. Apa yang Allah Ta'ala takdirkan menjadi milik kita, kayak apa aja orang menghalangi, pasti jadi ampun kita. Wa ma lam yuqaddir lam yakun. Sesuatu yang Allah Ta'ala takdirkan menjadi milik kita tidak akan terjadi walaupun saduniaan mendukung. Lalu jasidin jangan terlalu sedih dalam urusan rezeki. Allah Maha Kuasa. Banyak aja orang nang miskin sugih bakajut dan orang nang sugih miskin bakajut. Artinya di situ menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar sidin bakandaraan sin melajari nih. Artinya sarahakan lawan Allah. Dua jaka ajin nang kada dijamin oleh Allah, ilmu lawan ibadah. Nah nang ini nang haruslah kita kejar bahimat. Itu yang kita kejar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Di negara ada tuan guru sudah meninggal sidin. Sidin waktu itu mengaji awan almarhum Muallim Sunni. Jadi Muallim Sunni ini seperguruan dengan almarhum guru Sungai Kalang. Nah, almarhum tuan guru Kiai Haji kami nyebut guru Qasim. Nah, sidin itu termasuk waliun min auliyaillah lah. Nang rancak yakzah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untung orang kandangan ini banyak wali-wali Allah nang tersembunyi. Lalu jersidin ditakuni oleh murid, guru napa pian jadi hidup nyaman benar, tenang,
anak sukses sidin kada berpenyakitan, bahkan hendak meninggal tahu. Ada murid nang durhaka lawan sidin, lalu sidin berdoa, ya Allah jangan tamuakan si anu ketika ulun nak meninggal dunia. Berdoa sekira jangan bertamuan ketika sidin meninggal dunia. Murid nih padahal berseberangan rumah aja, barat beberapa buah rumah aja, tulak umrah sidin meninggal. Lalu ujar sidin, aku amalan kada banyak ya sidin, sebuting ya sidin, aku tuh menggaduh langgar, rumah sidin tuh berseberangan lawan langgar. 15 menit sebelum sampai waktu sidin besasapo, sidin maurak pasahapan, sidin menjaga jam langgar tadi, membersihi, mengatiki kipas angin ya sidin. Itu aja amalan disuruh paguruan. Ujar sidin, ketika aku menggaduh rumahnya Allah, kada mungkin Allah subhanahu wa ta'ala maulah aku sia-sia. Kada mungkin hidupku kada nyaman ya sidin, pasti Allah balas, karena aku bakhadam melayani Allah yang qaimun binafsi, Allah nang maha sugih maha kaya. Dasar bujuran, kada begawi kada ada tarus rezeki. Masya Allah, tabarakallah. Maka orang-orang yang ditakdirkan Allah mengurus masjid-masjid Allah, memelihara dan memakmurkan masjid-masjid Allah, itulah orang-orang pilihan yang tak sembarangan orang diberikan anugerah yang demikian. Makanya nang mana ada orang datang, guru-guru jah, lun ni hendak guruai mencari laki nang kawa jadi imam bagi hidupan ulun nang penyembahyang. Nyaman julun amalannya. Bila pian pak bu hendak baisian minantu atau laki nang nyata penyembahyang, cari laki nang jadi kaum masjid. Iya kak kada kah? Bujur kada? Wah himpong kaum. Ya kalau kaum tuh, kaum masjid itu jangankan anak pian, orang aja dibawinya sembahyang. Iya kada? Mun sawat kaum masjid kada sembahyang tak lalu. Kan kaum tuh untung benar. Masya Allah, tabarakallah. Qaimun binafsih. Lalu jersidin kita jaka aja sidin kayak bayi. Bayi itunya pasrah kada mahwalnya. Dibajui mamanya nikah, dibawa abahnya ke sini kah, dibawa kawitannya berjalan, diberi makani susu, diberi makani bubur, tuh bayi menyerahnya. Harusnya kita lawan Allah Ta'ala, karena Allah yang bersifat qaimun binafsi, adamul ihtiyaj ila ghairi, dan kita daimul ihtiyaj ila Allah, kita selalu berhajat kepada Allah. Harusnya kita salim lisalma, menyerah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasdik wa taslim, selalu membenarkan dan menyerah diri dengan yang Allah Ta'ala tentukan, dan yakini apa yang Allah beri itu pasti ada hikmah. Insya Allah bahagia, insya Allah bahagia. Walaupun kadangkala sesuatu yang Allah beri itu kada nyaman desan kita, zahirnya sadih, tapi hakikatnya itu adalah kebaikan buat kita. Nyanang maulah sadih itu bila kita tak pandang lawan dunianya, coba pandang lawan akhiratnya. Contoh, salah satu kesedihan yang kita anggap itu sedih padahal sangat baik desan kita, diantaranya musibah. Ada dahulu kisah kawitan menyekolahkan anak di sekolahan tika. Lalu ujar gurunya, kita imbah akhir bulan awal bulan kita berjalanan raun. Akhirnya tulakan mengumpul duit. Ini kada berduit sidin,
Jangankan waktu itu beadaannya 75.000 saikong. Ini di Jawa kejadiannya. 75.000 menyewa motor tulak. Mama abahnya kada berduit. Jangankan 75.000, makan aja tunggal suapan, behinak tunggal kalian, berjalan tunggal lingkangan. Kada kawas sidin nih. Ringkas cerita tulakan orang. Sidin kada kawa tulak menangis nang anak asa dikarokot bidawang hati. Kayak apa melihat anak buah menangis umpat Sidin kada kawa tulak dadah jenang kakawanan nangisnya. Sadih nih. Setelah bis jalan beberapa jam kemudian dapat kabar telepon berbunyi, apa kabar? Bisnya tagugur di jurang. Ada nang bepatah-patah, ada nang beluka-luka, ada nang meninggal dunia. Nah, kalau pian di posisi nang kayak ini hendak berduit kah kadakah? Maka cacat seumur hidup anaknya. Karena barakatnya kada berduit kah jadi tulak, selamat anaknya. Takurihinginya. Nah, jadi pian ulun betakon nah, hendak berduit kah kadakah? Ya kan? Jawabannya mudahan diberi Allah nang baik aja ya kala, mun baik sugih, mun baik miskin mudahan sugih. Kenapa? Kayak Nabi juga. Nabi kada berdoa minta panjang umur. Doa Nabi ngapa? Allahumma in kanatil hayatu khairan li fa ahyini wa in kanatil mamatu khairan li fa amitni au kama qol. Ya Allah, mun hidup tu bagus desan ulun, hidup akan lagi ulun. Mun mati itu baik desan ulun, wafatakan ulun. Makanya umur Nabi pertengahan 63. Kalau nabi-nabi lain masya Allah ribuan tahun. Nabi Nuh parak 1000 umur. Nabi Ibrahim 80 tahun hanya bersunat. Sini 80 tahun bersunat kenapa? Layat. 80 tahunnya bersunat pian. Allahu akbar. Makanya berdoa kan usah panjang umur. Ya kalah, minta nang kayak Nabi itu bagus bilanya. Makanya bila berdoa panjang umur, ya Allah berikan hamba panjang umur dan kesehatan jangan ditinggal nih tak. Minta sehat lawan afiat dalam ibadat, minta. Jangan berdoa minta panjang umur aja. Ya Allah, Allahumma tawil umur, Allahumma tawil a'mar, minta panjang umur aja. Wasahih ajsadana tertinggal. Awak sehat akan tertinggal. Iya nangkaina umurnya panjang gering 20 tahun gering aja. Ini ngarannya ya mutu wala yahya, hidupnya kada bemutu menghabiskan biaya. Jangan. Tapi mun sabar pulangan bagus. Mana nah buktinya nah? Salah satu tanda rumah itu selalu diilangi oleh malaikat rahmat adalah rumah nang dimana dalam rumah itu ada orang gering. Tapi kada gagampangan garing pian ya Allah. Kita parut lapar nang kene aja ya Allah, raum penjenak. Ya Allah, raum penjenak pian ya Allah. Partalit asa marjen. Nailah. Allahu akbar. Makanya kenapa di antara ibadah puasa itu Allah menunjukkan kelemahan kita. Allah menunjukkan kekuasaannya nang qaim bi nafsih. Lalu sambungan ujar guru tadi pulangan. Berjalan pulangan, nih guru nih mendidik ulun, bahkan daraan nih, ulun di muka, tenang itu ulun di belakang, sidin kan memakai Honda ulun, jadi ulun di belakang, sidin bawa, tontong pas di jembatan negara, jembatan negara, di muka bebinian, lalu guru ulun nih marawak, dirawa sidin, marawak bebinian, dalam hati bergeritek, bah ulun guru. Tahu jual lawan nang bungas. Dinta nangaran guru tu kasyap tembus mendengar geritik hati ulun. Kalau nyaman besen guru kasyap, orang kasyap ini nyaman. Ada kita ini kasapian. Nah ya ini ngalihnya kita ini kasapian, orang kasyap. Langsung kada jawab ucap. Ikam kaina jaka ai amun ikam jadi guru je sedin. Ulun ni padahal masih pesantren aja. Amun ikam kaina jadi guru jaka jasidin kaina ikam membawa lawan murid atau berjalanan kaina lawan murid jasidin
ada bebinian bungas cangang ikam lalu tegeritik dalam hati, handak marawa imba tu supan nah, jangan didawa. Ada murid dihiga, jaga image ke orang ini ya kalau supan lawan murid berarti jakai ikam syirik ya sidin. Kenapa? Karena ikam lebih supan dan takutan lawan murid ketimbang lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Apa daulun mandem dipidak paguruan. Guru tuh mendidik kayak itu sidin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kadang disuruh sidin surangan berjalan ke kubur, jalan di sini ke kubur. Bila ikam masih takutan lawan kuburan, masih takutan lawan hantu, kenapa kada takutan lawan Allah subhanahu wa ta'ala? Allah nang maha kuasa. Lalu jisidin kita bujur-bujur merasakan berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Daimul ihtiyaj. Kayak apa hajat kita jisidin? Tentunya berhajat lawan Allah. Ampun maaf, kita berjalan bukan dengan kaki kita. Begitu banyak orang yang punya kaki, ampun maaf, Allah tidak menghendaki dia bisa berjalan. Berapa banyak orang yang punya bola mata, kelopak mata, tapi ampun maaf, mereka tidak bisa melihat. Berapa banyak orang yang punya pendengaran, tapi mereka tidak bisa mendengar. Berapa banyak orang yang mempunyai kekuasaan tetapi dia tidak bisa menggunakan kekuasaannya. Fir'aun tuh kurang apa lagi? Fir'aun ini mengaku Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Iblis tersinggung. Iblis tersinggung. Diilangi oleh iblis. Waktu Fir'aun dalam kamar diketuk pintunya, tak tak. Lalu ujar Fir'aun, man fid dakhil, man fil kharij, siapa di luar? Lalu ujar iblis, amun ikam Tuhan tahu siapa nang di luar. Ibat kalau iblis nih, ini iblis menuduhi Fir'aun nih. Amun ikam Tuhan tahu siapa nang di luar. Bahasa kita ujar Fir'aun, jangan maha hulut. Bahasa kita, siapa di luar? Amun ikam Tuhan jadi iblis tahu di luar, karena Tuhan itu maha melihat seiber dinding nih, ikam kada tahu kah siapa nang di luar. Ringkas cerita, iblis menyerah, Fir'aun menyerah. Dibukai, ikam kablis unai. Bahasa kita bang itu. Hanyar tahu. Ini sudah menyuduhkan nih bahwa Fir'aun itu lain Tuhan, kada kuasa. Nang Tuhan itu maha kuasa. Ringkas cerita, bepandidannya berdua. Ujar iblis, Fir'aun tahukah ikam? Belum lo, 4 betakon lo. Jadi iblis, kenapa ikam Fir'aun mengaku Tuhan? Aku aja kedua ini Fir'aun mengakui Allah Ta'ala Tuhan, berdoa lawan Allah Ta'ala. Iblis mengakui Allah Ta'ala Tuhan, dan iblis berdoa lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iblis meminta lawan Allah Ta'ala, Allah kabulakan. Nah ini jar guru, iblis saja laknatullah berdoa Allah kabulakan, apalagi kita dari umat Nabi Muhammad, dari Nur Muhammad. Insya Allah berataan doa kita tuh kabul berataan, dan kabul doa kita berataan. Cuman ada kabulnya itu bisa diberi Allah langsung kabul, ada bisa berit kabul, ada bisa juga karena disimpan Allah di akhirat. Pokoknya Allah maha tahu tuh napa nang bagus desan kita. Kisah sebulik dulu ulun baisian paguruan. Aku bahari jakai aja karindangan lawan bebinian. Biniannya hendak juga jakai dia aku aja. Berdoa aku, ya Allah mudahan kami tak kawin. Kumarai jakai aja. Sekalinya apa mamanya kada hakon. Gagal lah ya kami. Gagal. Sekalinya nya dijuduhakan lawan orang nang berduit. Lalu aku jakai tapanasinya. Inya dapat laki nang sugih. Aku harus membuktikan aku sugih ilmu barangan. Aku harus sugih ilmu barang.
Lalu guru ulun mengaji siang malam, mengaji kada tahu lagi di bebinian, paget asa sudah lawan bebinian tak mengaji siang malam, mengaji. Ringkas cerita, orang sugi tadi gawian macet bari kan bensau macet gawian kada tapi kau begawi lagi. Guru ulun mengaji siang malam, alim khutbah di masjid, mendengar nang kawitan bebinian tadi, cakatia aku baisian minantu alim nih seorang juga menolak nya keluarga ulun bebiniannya nih tak. Nah, jadi ulun tahu kisah sejadahnya. Khutbah lalu ujar guru ulun berkisah curhat lawan ulun, aku jakai berdoa aja mudahan aku tak kawin lawaninya. Aku nih maharap jasidin Allah kabulakan doa aku nih sekira aku tak kawin. Ketika Allah kada mengabulkan sakit hati jakai, sadih kada gegempangan ayang diambil orang han ayo pian Allah. Tapi setelah demini jakahin aku paham, ternyata Allah kada mengabulkan doaku saat itu. Seandainya aku tak kawin lawan keluarga ikam tuh jakai jasidin han mak menyebut keluarga ikam. Cakanya aku tak kawin jasidin, nyata aku ampih mengaji jasidin, nyata aku begawi siang malam, nyata aku kada pinandu lawan Tuhan jasidin, kada tahu lawan ilmu jasidin. Maka demi ini bersyukur doaku tuh kada kabul. Dan makanya ada kalau kata-kata akan indah pada waktunya. Ini tetap diintukah guru. Akhirnya barakat sidin alim dapat bini pungas pada enang dihendaki sidin. Allahu Akbar. Itulah kemahamurahan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Fir'aun, aku mengaku Tuhan karena aku sakti. 400 tahun aku kada pernah garing. Jangankan garing, wahin aja kada biasa. Jadi nang mana pawahinan gitu, alhamdulillah syukuri kada bedang sanak lawan Fir'aun. Makanya ujar para ulama, jangan alhamdulillah bila awak sihat selama 40 harinya. Bila tanda kita tuh disayangi Tuhan, nyaman benar maitihi. Bila 40 hari ada aritan penyakit nang kita arit, sudah 39 hari setengah hari misalnya gigi maigut, nah itu berarti Allah sayang lawan kita. Bila 40 hari 40 malam kada garing, sakit kepala kada, ya kalau berataan kuat aja atas bawah karas misalnya, ya kalau betis nang di bawah itu betis. Kada ada aritan rastung kada ada 40 hari 40 malam, tanda orang tuh kada disayangi Allah Ta'ala. Makanya kita rata-rata kalau parutlah lapar, gigilah sakit, pusinglah, hanyutlah, pingganglah sakit. Nah itu tanda Allah Ta'ala sayang lawan kita. Allah kada sayang lawan Fir'aun. Nah Fir'aun kayak itu. Lalu inya sombong, aku punya sihir nang banyak, aku bisa sihir jar Fir'aun, tukang sihirku banyak. Bahagia iblis, kumpul bang tukang sihir ikam sini. Seapa gerang kekuatannya? Dikumpul oleh Fir'aun pasukan nang ahli sihir beratan, keluarkan je iblis, keluar beratan ilmu sihirnya, menggumpal. Kayak bahasa kita tuh kayak apa? Nang gurun badai di pasir tuh. Kekuatannya keluar, Fir'aun mengeluarkan juga. Tak kurihing iblis. Fatanaffasa nafasan wahidah. Iblis berhinak sekali. Nang bahasa ini. Kayak gitu aja. Kayak itu iblis. Has bahembus sekali hinak, langsung tahambur beratan. Fir'aunnya tahambur, tukang sihir Fir'aun tahambur beratan takipai. Tatawa iblis. Cah, nang kaya ini kah ikam Fir'aun kekuatan? Aku sekali berhinak tahambur. Kayak itu kah? Mengaku Tuhan. Dan bagus padahal iblis ini betuduhan nih. Iblis betuduhan. Tapi Fir'aun ini jadi orang bari rasnang, karas manang. Tatap kada igul-igul mengaku Tuhan juga. Ringkas cerita, Fir'aun kada hendak kalah. Tahukah aja iblis Fir'aun siapa nang lebih jahat daripada kita berdua? Tahu aja jahatnya. Tahu.
Ujar iblis, orang nang paling jahat daripada kita adalah orang nang baisan sifat hasad, iri, dengki. Kenapa? Karena iblis keluar daripada surga karena hasad dan sombong. Namun kayak itu jar Fir'aun, iblis hakun kaikam aku suruh napa aku ni muar benar nah lawan orang ahli ibadat di ujung kampung sana. Inya punya binatang ternak nang banyak. Nya bahari bila orang sugih banyak baisan unta, kambing itu menunjukkan kesugihan. Kawakah ikam mati ibarataan binatang ternaknya sekiranya ampih. Aku tasaingi je Fir'aun, nya sugih benar. Jadi ujar iblis, ketika ikam bisa ilmu sihir, sihir kambingnya, sihir orangnya, perang maya, mati. Ujar Fir'aun, kada kawa, baya aku hendak menyihir, malaikat datang menyipaki jin-jin kok tekipai. Nah ini ilmu menahan parang maya, parang adul. Kada kawa aku ya. Kenapa? Karena dia dikawal oleh malaikat. Kenapa? Dia ahli sedekah, dia pemurah, makanya aku dak kawa, makanya aku minta bantuan lawan ikam. Ujar iblis, mun ikam kada kawa sama aja juga. Nah artinya apa? Sama-sama lama nih aturnya pada dunia, sama-sama lama kan, kada kau apa-apa lawan malaikat aja kalah. Tapi tatap wakana minal kafirin, dah sudah nih tak ditakdirkan Allah minal kafirin. Nah jadi Fir'aun hasad tadi. Nah Fir'aun tadi merasa kuat, Allah cuman mengirim balanya, banyak balanya dikirim oleh Allah, didoakan oleh Nabi Musa, sungai Nil berubah jadi merah. Kemudian lagi Allah beri wabah, apa wabahnya? Allah kirim wabah kuduk kurau bahasa kita. Istana Fir'aun hibak lawan kuduk, sampai dalam kamar Fir'aun hibak kuduk, sampai anak bini Fir'aun ketakutanan lawan kuduk. Nah kuduk wara nang mengalahkan kan lama ulun manguya Fir'aun ini ngapa? Coba kalau kita bandingkan raja-raja nang ada di muka bumi itu, bandingkan lawan Fir'aun tuh kira-kira tajagau Fir'aun ya kah? Artinya apa? Lemah ini Fir'aun. Kemudian raja nang mulia pulangan siapa? Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Kurang apa lagi Nabi Sulaiman nih bini 1000. Mah nyaman bener sakampungan bini sidin aja. Nih calon DPR nya tamanang nih. 1000 bini. Mintu H2 2000 ya kelak. Belum lagi ipar, belum marwai, belum mintu halambung. Mah manang tuh calon DPR tuh. Nyaman kita guru sorane bisa bini 1000 kada hafal lagi saku namanya lah. Jadi menurut riwayat mung kada salah khilaf saban malam sidin menggilir bini itu sampai 80 sampai 100 ikong sama laman. Tahanlah pian. Allah, ini kisah nih, artinya Allah aja nang maha kuasa, kita lama. Mana lagi buktinya? Dalil. Dulu ada wali Allah Ta'ala Imam Zamakhsyari, pahamannya Mu'tazilah. Mu'tazilah itu hamba nang berkuasa karena Allah sudah menjulung ya. Jadi Allah berkuasa, hamba berkuasa. Ini tak dua nih. Ini tak dua. Allah berkuasa, hamba berkuasa. Bininya, nah makanya bini ini hibat pian. Bini ini hibat. Bebinian ini al-ummu madrasatul ula li auladiha, sekolah nang pertama bagi anak-anaknya. Nang bini ahli sunnah wal jamaah, ya begin kita nih. Ujar nang bini, pian meyakinikah bahwa pian kuasa kuat? Jadi Imam Jamaah Syari waktu zaman dulu hamba nang berkuasa, ayo janang bini. Kalau memang hamba nang berkuasa, buktiakan lawan ulun malam ini. Ayo janang laki, nampak habar. Ulun hendak malam ini pian layani ulun 25 kali. 25 rundi. Ayo janang laki. Imbah maghrib mulai sudah. Rundi pertama berhasil. Imbah Isa nyambung pulang 2 kali dah. 3 kali mulai lanjut dah tali lato-lato. Mbah Isa tuh nang ketiga bebaya kawa, nang keempat Allah tinggal kenangan kawa ay, nang kelima kada kawa ngapa-ngapa lagi, kada bebunyi lagi latu-latunya.
nang kalimah kada kau bang abang apa lagi. Ringkas cerita ujar di menit kenapa sampai subuh pian kanang bakuasa Allah kanang maha kuasa taungut jemaah syari taungut amun pian bakuasa hamba nang bakuasa pian kawak malam ini tuntung 25 kali ini hanya 5 kali taguringan udah apa kabar lalu menyarah lalu umpat bini mengaji sidin umpat ahli sunnah wal jamaah dan beliau menjadi imam ahli sunnah wal jamaah menjadi waliyun min auliyaillah kan gara-gara babinian lalu babinian ni pian masya Allah Nabi Musa digado oleh Fir'aun ngaku Tuhan Nabi Musa kada umpat Fir'aun kenapa karena bini Fir'aun Asiyah beriman lawan Allah Ta'ala anak Nabi Nuh Kan'an kenapa kada beriman lawan Nabi Nuh karena tak umpati mamanya banyak makanya di tangan wanita itu bisa keluar orang-orang yang saleh dan salihah makanya guru sekumpulkan ada Nini Salbiah ada Hajjah Masliyah tu waliyun min auliyaillah nang melajarakan tauhid lawan guru sekumpul makanya sidin bepasan nak cok bila ikam ada napa-napa disakiti orang disakiti makhluk jangan bakisah baadu-adu lawan mama abah lawan nini bila ikam dapat masalah dapat musibah disakiti orang kaina mengadulah mintalah lawan Allah Ta'ala karena Allah nang maha kuasa qaimun binafsi kita ni kada kawa kuasa napa-napa abah mama ini kada kau apa-apa itu didikan tauhid orang-orang bahari jadi jangan sekali-kali jadi guru nak bila ikam ada napa-napa nakai padahi abah nah itu kaina maulah anak jisidin beingkut lawan makhluk makanya Rasulullah ampun maaf wulida yatiman dilahirkan dalam keadaan yatim kenapa? Karena pada dasar manusiawi anak itu banyak berlindung lawan kawitan karena Nabi kadada abah lalu jadi Nabi adzabani rabbi fa ahsana ta'dibi nang mendidik aku yang menterbiah aku kata Rasulullah adalah Tuhanku itu sudah gambaran ma'rifah nih tak lalu guru sekumpul dipukuli orang berdarah-darah sin bisa main tapi mengalah jadi pada waktu dipukuli itu ketika disuruh orang lading besingkir lapasakan sidin dihentam orang pakai gelem buka sasahi lalu bebiru-biru bebintat-bintat bangkak muhasidin tangan sidin boleh ke rumah dilihat oleh Nini Masliyah Nini sidin maaf Salbiah napa jesidin kada papa jadi guru ulun tahangkop ngapa bebintat tahangkop dihangkop akan pakai gelem kada bepada sidin bahwa sin dipukuli itu kada bepada berdiam aja sidin ya Allah lalu diambilakan minyak kayu putih minyak angin dikasai nah lawan Allah Allahu Akbar itu orang bahari kemudian berkaitan dengan qiyamuhu ta'ala binafsih hamba ini kayak apa aja kita sugihkah ya kayak tadi Nabi Sulaiman kaya raya punya pasukan bukan hanya manusia Nabi Sulaiman itu bila berjalan di atas burung-burung mengawal di muka pasukan ada binatang nang halus-halus lah kemudian binatang nang ganal-ganal umpat tok mengawal kiri kanan umpat bahkan panglima perang sidin Nabi Umar ngarannya penasihat sidin Nabi Harun nang bergelar Asib bin Barkhiyah nang mempunyai Ismul Azam nah pengawal tuh ada berhajat kepada apa? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apalagi kita jar guru lalu jisidin bagus benar
ketika puasa ini kita barabah, ya Allah, merasakan kelemahan kita. Kalau ulun bahari disuruh oleh guru barabah tengah malam tuh, ulun bahari kan ada kapal kalutok, jadi ulun barabah di tengah bubungan kapal tuh, cangang ke langit ke atas. Rasa akan Jasidin seorang nih surangan, kita ini lemah, la haula wala quwata illa billah, lalu kita berserah diri lawan Allah. Sedikit saja kita tak akui Jasidin, kita merebut sifat Allah subhanahu wa ta'ala, nang maulah Allah ta'ala murka. Lalu Allah ta'ala sayang lawan kita, kadang Allah julung kita aritan, bisa lintuhut lamah, bisa parut sakit, bisa pinggang sakit. Nang mana ketika itu diberikan oleh Allah lawan kita, maka kita kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, penyerahan diri lawan Allah. Maka ketika kita berzikir la ilaha illallah, hanya Allah yang maha kuat, hanya Allah yang maha kuasa, hanya Allah yang mengatur segala-galanya, hanya Allah yang maha berbuat. Maka kita ini tidak ada daya dan upaya, tidak ada apa-apanya. Lalu kita merasa sebagai hamba. Coba lihat di dalam perjalanan Isra Mi'raj, subhanalladzi asra bi abdihi, digunakan lapas abdun itu banyak mafhum yang tersirat dari lapas abdun ini dan mafhum yang tersurat. Nangaran hamba itu lamah, nangaran hamba tidak ada daya dan upaya. Nangaran hamba, kehendak yang memiliki hamba ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dalam perjalanan Isra Mi'raj, Rasulullah itu tasdik wa taslim. Apa ujar Jibril? Ujar Jibril bangun, ujar Jibril ke sumur Zamzam, dibelah dada, diisi, diberi khatamun nubuwah, dibawa bakai burak, singgah, sembahyang, turun. Nabi kada pernah mahwal. Ini menunjukkan ubudiyahnya Rasulullah. Maka kita ketika beribadah, ketika kita santai, ketika kita bersama orang banyak, maka jangan lupakan kita adalah seorang hamba yang selalu berhajat kepada Allah, dan gerak-gerik kita itu adalah kenyataan dari af'alullah dan sifatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka bila sudah kawam mengatakan nangka ini dan nang mengatakan itu inya jua, Allah ta'ala juga nang mengatakan, habis kisahnya. Lalu dia merasakan perbuatan tajalli sifatnya Allah pada diri dan alam semesta. Mudah-mudahan Allah berikan kita pahaman yang benar, Allah berikan kita ilmu ma'rifah, Allah berikan kita kabul segala hajah, selamat dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilah zahiran wa batinan. Al-Fatihah. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا وذريتنا من عبادك الصالحين من أولياء المتقين من علماء العاملين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين ولهم الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.